g'a te le le ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh awˬ shehˉ mehˍ ve yoˬ. Paˍ vaiˉ lo awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ hiˉ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ chehˇ ve awˬ mvuhˇ yeˇ tuˬ nehˬ, taˍ bawˬ ngaˬ uˉ suhˍ naꞈ iˉ tcuh k'oˆ ve le, naꞈ iˉ tcuh hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Awˬ lawn peuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ sheˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ Aˍbraˍhanˍ meh ve yoˬ. Ngaˬ henˇ chehˇ ve teˇ hkui lehˬ, shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ henˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ chehˇ ve awˬ, chi yawˇ hk'a peu-eˬ teˇ oˬ, hk'a peu-eˬ laˬ ve teˇ oˬ, chi piˇ chaw mvuhˇmiˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ, mvuhˇmiˬ tawˇ hpawˇ le laˬ ve ngaˬ chaw awˬ na hpawˇ k'oˆ ma, Laˍshoˍ mvuhˇ nehˬ naˍ maˍ bawˇ daꞈ hk'a lo chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ k'aw hpawˇ cawˇ lo k'o ca keu laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw leh Yoˇhanˬ meh ve yoˬ. Ngaˬ chehˇ ve awˬ hk'aw leh Tachileik tuˬ chehˇ ve yoˬ le. Oˇ ve bon maˇ bon yehˬ Laˇ huˍ bon yehˬ k'oˆ pehˇ k'a shu k'a shehˍ le, teˇ hk'aˇ ve chehˇ ve yoˬ. K'ai paˇ lo hpawˇ cawˇ k'awꞈ teˇ g'aˇ le le k'a ca keu laˇ tehꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw la ve yoˬ. Ngaˬ henˇ chehˇ ve awˬ taˇ awˬ hk'aw leh LTH tehꞈ k'oˆ ve shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ca henˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve htaꞈ awˬ bon jaˇ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ teˇ g'aˇ lehˬ, Tachileik nehˬ taˇ le paˍ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ Yawˇnaˆ meh ve yoˬ. Paˍ vaiˉ lo shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ henˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le cawˬ tuˬ jaˇ. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, g'uiˬ shiˍ k'oˆ ve chaw, g'a kaˇ chehˇ ve teˇ hkui teˇ hkeh chaw k'ai paˍ kaꞈ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui hk'aˇ te leh k'ai paˍ kaꞈ maˇ jaˇ. Hk'e yaꞈ ngaˬ awˬ hk'aw chi teˇ g'a naˉ le, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw leh, g'a kaˬ la hpehꞈ ve G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh hk'e Daˍyeˍlaˆ meh ve yoˬ. Ngaˬ chehˇ kuiˬ awˬ mvuhˇ jiˇ tuˬ nehˬ, bon hkiˬ hk'a lo chehˇ ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ awˬ ca hk'aw, Liꞈ hpu hiˆ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ henˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ leh, ngaˬ ve awˬ meh lehˬ ngaˬ lawˇ bon meh ve yoˬ. Ngaˬ chehˇ kuiˬ lehˬ mvuhˇ shaꞈ nehˬ vaꞈ jeˇ awˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le ca hpuˇ ca mawˬ laꞈ k'oˆ k'o, ca keu la tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ paˍ vaiˉ lo shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ henˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ moˍ chaw mvuhˇ htaiˇ lo laˬ leh, ha lehˬ ha k'a g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw leh Naˍ hkaˇ shehˇ meh ve yoˬ. Ngaˬ chehˇ ve awˬ hk'aw leh mvuhˇ hpyaꞈ meh taˇ kehˬ awˬ hk'aˇ lo chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ paˍ vaiˉ lo Liꞈ hpu hiˆ chehˇ ve awˬ hk'aw leh chi hk'awꞈ leh mvuhˇ teˇ hk'awꞈ ca henˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ chehˇ ve lehˬ le Tachileik nehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Mawˇ ve Hkriꞈ yaˇ moˍ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ henˇ chehˇ ve lehˬ le, paˍ vaiˉ lo LTH shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ htaꞈ henˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ Noˉraˍ meh ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ. G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh awˉ lawˉ maˇ shiˍ laˇ sheˍ le, awˬ meh awˉ lawˉ shiˍ laˇ le. Yawˇ a ma pa taw leh k'o, yawˇ a hkaˍ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ awˬ meh awˬ hk'aw lo Naˍkiˍneˇ meh ve yoˬ. Yawˇ chehˇ leh mvuhˇ jiˇ tuˬ lo chehˇ ve yoˬ. Paˍ vaiˉ lo awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ henˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo Eˇsaˇ meh ve yoˬ. Tachileik mvuhˇ hehˉ kaꞈ naˇ hk'aˇ lo chehˇ ve yoˬ. Paˍ vaiˉ lo awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ htaꞈ henˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Chi hk'e paˍ vaiˉ hpu ceh yehˬ ve mvuhˇ htoꞈ hkawˇ htaꞈ paˍ gaˇ ve yoˬ. K'oˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hkawˇ yehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. one and connected successfully. Chi teˇ hkui awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ nuˇ hkawˇ hk'aw paw la peuˬ k'oˆ ve hkawˇ yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ jaˇ leh chiˇ mvuh tuˬ yoˬ k'oˆ ve hkawˇ yehˬ htaꞈ teˇ geh hk'a chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ.